Nyob tsoom saib sawv daws, no peb tuaj nees na. Ntawm no tab tom npaj npaj ua nees tam sim no na peb, npaj zom zaws na. Tab tom npaj hnav khaub ncaws li no xwb na. No yog lub zos Khee Vias na. Tuaj ua nees puag tom zos Nplog no, toj roob hauv pes zoo nkauj tiag tiag li. Toj roob nyom zoo nkauj tiag tiag li. Tab tom npaj hnav khaub ncaws zom zaws li no na. Tseem npaj yuav ua na. Ob yawg Fab Ej no, ob yawg no peb ob yawg Fab Ej. Ces khaub ncaws ci dhau na, cov ntaub txhob ci ci thiab os yom. Saum no mas zoo tuaj ua nkauj tiag tiag. Hav nplej mas ntsuab xiab tiag tiag no. Npaj siab ua nees, npaj zaws. Yog Fab Ej thaij yog ntawm no. Tib co txiv neej xwb tsis muaj poj niam. Yog daim neem mas tsis muaj poj niam. Muaj txiv neej. Koj tus kham tab koob koj yuav cas? Pib cuav los. Kham zoo los kham tha mab das xwb. 250,000, nqi los 250,000 ntawd. Tuaj xa daim neem Nplog lub tshav nyuj xwb. Npaj siab saib na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Npaj siab saib peb cov Hmoob toj siab thiab cov Hmoob nyob nram nroog seb ho yuav zoo cas na. Zaj movie ntawm no yog Zeb Tawv channel ntawm no ua tus tawm zaj neem no na, ua tus sau zaj movie no na. Npaj siab saib. Tsis txaus, ib txwm hnav no peb pog peb yawg los ib txwm hnav no cov Hmoob ntawd. Yog Hmoob, peb Hmoob caum tsis cuag luag los peb keeb kwm Hmoob ne, tsis nco qab, tsis sib hlub li yom. Nyob nram nroog txias tas, ua peb Hmoob ua kev cai tib tug pub peb thiaj sib hlub yom. Dag, yog kawg cov niag cov Hmoob dag li. Wb yuav rov qab mus tsev xwb yom. Tab tom qhia cov neeg ua neem. Tus hnav li cas los muaj tag, tus ua li cas los muaj tag, tus tsis txawj sib hlub nyob tog vaj tog tsev tsis sib hu noj tsis sib hu los txawv mus lawm deb lawm ntau lawm. Tau kua peb cov Hmoob tsis muaj teb muaj chaw nyob thiab tau kua peb cov Hmoob es poob qab, luag ua saib tsis taus peb, niaj hnub tuaj nyiag peb tej ntxhais tej tub tej kiv coj mus muag los yog vim zoo no lawv thiaj lawv saib tsis taus peb tuaj muab nyiag mus muag ntag no. Cav khav tias sib hlub kawg thiab, cav khav tias cav zoo kawg thiab. Cov Hmoob no hais tias mas Hmoob siab phem dhau. Ib qho li ntawd tuaj ob qho mus no nyob nram nroog twb tsis nco qab tas na. Yus tej kab li kev cai thiab tsoos tsho yus hnav xwb los cav tias ntaub tsis txaus thiab. Ntaub tsis txaus ib ntaub cav ntaub seem thiab, cav tias cas cav pom plab thiab. Hais ntawd, hais puas laib? Yog tias ntau ces ntau los ces koj xaiv kiag, xaiv kiag, xaiv kiag qhov tseem ceeb hais kiag, qhov ntau ntau ces tsis hais los. Qhov no yog neb nkag siab mus, mus nkag siab rau qhov ntawd ces yog neb hais kiag tau yooj yim tshaj qhov yus qhia. Nws qhaub dua qhov ntawd. Tab tom npaj qhia ob yawg Hmoob toj siab ua neem na. Npawg os, tuaj txog teb chaws no lawm mas yuav tsum maj mam lawm. Npawg Zeb los nroog no, npawg Zeb nqa tau cov duab na, peb saib phais tsib lub, phais caj dab tu tas, phais tsib tu tas, muab tsib nqa lawm. Ntshai, faj, muaj daiv.